To specially ami khan laga group chairman, ami khan laga prayer group chairman, prayer chairman to jabole ase, etu pra ami khan etu sal nimite prayer group to special program banai kena ase, aro moi ke encouragement laga exhortation dibi koi kena ase, etu nimite pastor opor te bi aro program committee opor te bi moi bishi dhanyabad di ase, aro Isor ke bi bishi thanks di ase. Aro sal punchi ase, ami khan to sal bhitor te bi moi ekta pra bi moi na punchi kena, apuni khan logote ahi kena eki logote prarthana na kura din bi bishi thaki ase. Aro specially ami October mohina te bi nahi kena ase. Etu nimite etu khan hoile bi Isor aro apuni khan logote maaf mangi ase. Ami to hoile, ami la biswas to hoile, ami 2021, 21 December pra ami prayer group te thaki kena, itya tak prayer group te thaki ase, etu pra ami laga prarthana tu Isor pra loi dibo koi kena, bishi dangor ikha kuri kena, icha kuri kena, ikha kuri kena, biswas kuri kena, ami expect kuri kena, itya tak bi moi prayer group te thaki ase. Aro moi kun jaga te jaile bi Isor ke bhoi kuri kena, ami Isor ke jani kena, manu ki kurise koile bi moi etu khan nasai kena, aji tak moi 2021, 21 December pra poila na kuria khan ki ase, ami modu kha, nohole bi jua khela, gambling kura, nohole bi noha bostu kha ase, kobo hoile choto moto pan, tamul, talak, ki ki hoile bi etu khan poila khai kena aha, modu sudu khai kena aha, nohole bi rendi baji kuri kena aha, etu khan moi sob chari kena, Isor bhoi kuri kena moi itya tak berai ase, ami la biswas, ami etu prarthana, ami prayer group te thaka para moi laga dangor biswas etu thaki kena itya tak bi berai ase, etu moi apuni khan ke kobole mon ase. Aro itya moi kobole mon to, ami khan to hoile jama kuria tu ini jama kuria nohoi kena, ami khan laga biswas tu loi kena, ami khan ki logote ahi kena jama kuria laga ase. Itu ami khan laga biswas tu ki ase koile, Holy Spirit power, Holy Spirit power pra moi khan ke kam kuribole dibo. Aro moi khan mangia to hoile, ji hoile bi yate mat te likha nisina pabo koi kena ami khan biswas kuri kena ami khan prayer group banai kena ami khan prarthana kuri thaki ase. Ami khan ini ahi kena jama kuri kena ami khan prarthana kura nohoi. Hoile bi ami khan tu ji hoile bi prarthana kuri kena Isor pra moi ke dibo koi kena moi khan ahi kena jama kuri kena prarthana kura laga ase. Aro aji bi moi khan itu program bana to hoile Isor pra moi khan laga mangia tu ji hoile, prarthana tu ji hoile bi dibo, di kena ase, aro bi dibo koi kena moi khan ahi kena aji bi jama kuri ase koi kena moi itu bi janai dibole mon ase. Ami khan to itya moi khan prarthana kura, prarthana means prayer group means ami khan to prarthana kura to Isor pra Mark te koa nisina, Mark chapter 11 verse 24 te koa nisina, ami ji hoile pabo koina biswas kuri kena ami khan prarthana kuri ase. Nohole ami khan itu biswas na kore koile to ami khan prarthana kura bi eku matlab nai. Itu nimite ami khan prarthana kura to hoile ji hoile bi Isor logote mangi ase, Isor logote kotha kuri ase, itu nimite Isor pra dibo koina ami khan biswas kuri kena ami khan prarthana kuri ase. Moi khan prayer group banai ase. Mainly ami khan to hoile church laga ekta ami khan to kingpin ase kobole mon ase moi. Ki nimite ase koile, ami khan Nagamese church pra ami khan prayer group, ami khan form kuri kena ami khan prayer group thaki ase etu nimite. Ami khan to Nagamese Baptist Church laga takat hobole na hobole atma te main to ami khan to prayer group hat ase. Prayer group khan laga hat te ase kobole mon ase. Ki nimite ase koile, ami khan he prarthana kuri kena, ami khan la prarthana to hoile Isor ke punchai kena, ami khan laga biswas tu ji hoile bi, ami khan Isor pra hi pabo koi kena ami khan prarthana kuri ase. Ami khan Nagamese church prayer group khan to, ami khan prayer group nimite prarthana nohoi kena, ami khan la church te Isor la atma kinika ahi kena reveal kuri kena, ami khan Isor la atma te revival hoi kena, manu atma mora tu kinika bachabo na, manu najana tu kinika janai dibo na, koi kena ami khan prayer group khan itu khan prarthana kuri ase. Itu nimite apuni khan, moi khan biswas kuri kena, itya hoile bi, sal khotom hoile bi, itya bi moi khan to, oh, sal khotom hoise, moi la prayer group to jabole ase, hatibole ase, hatabole ase, nohole bi na thakibo, etu nohoi kena, ami khan aro jor lagai kena, ami khan la Nagamese laga church tu kinika uthabo, ami khan la Nagamese church tu hoile kinika atma dhuribole dibo na, kinika atma te revival pabo na, kinika ami khan manu ke salvation dibole paribo na, koi kena ami khan manu nimite prarthana kuri dibo lage, koi kena ami janai di ase. Ami sobse komjor ase de, ami apni khan bhitor te. Aro Isor laga kotha te hoile bi moi sobse komjor ase, ami kobo napare. Hodai din ahi kena church te moi prarthana kuribo jai. Hoile bi ami kobole mon to, ami la sobse dangor biswas to, ami la mon bodli kuri kena 2021, 21 December te ami la life change kuri kena, Isor to moi laga savior ase. Moi ki mangile bi Isor pra moi ke dibole ase. Koi kena moi la life change kuri kena, aji tak moi kun jaga te jaise koile bi, ami koa nisina poila koria tu ki ase moi najani kena. Oh, moi logote temptation ahise koile, moi tu Isor logote promise khai kena tai hath te moi di dise, moi tai la hath te jai jaise, Isor laga ase koi kena moi eneka bhabi kena, moi khabole laga hoile bi, ki hoile bi, bostu biya kha laga hoile bi, nohole bi biya kam te hoile bi, moi eneka mon rukhi kena Isor ke biswas kuri prarthana kuri birai kena, aji tak Isor morom pra, tai pra moi ke jan jiwan rakhi kena, mila life rakhi di kena, etia tak tai laga grace, tai laga morom la, tai laga morom te moi thaki ase, tai la mercy moi logote thaki ase, etu pra moi Isor ke bishi dhanyabad di ase. Koi kena moi apuni khan ke aro janai dibole mon ase. Ami bishi na kobo. Etia moi khan to, ami khan prayer group khan to, ami khan laga mon to hoile, ami khan la mon te pura biswas kore, ami khan mon